Mo le tofa ia Fiu Leota Sanele Leota. Le susu o lau Susuga i le Taitai o le Sauniga, le afio o lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa, o le Ao foi lea o le Iunivesite, le afio o lau Afioga i le Faa-Ao, afio le Taitaifono ma Sui o le Fono Faatonu, lau Afioga i le Pule Sili, tainane le mamalu o le aufaigaluega a le Iunivesite, tulou. O paia o le aso, laupua lelei ma mamanu faatiti e le toe oo i ai ia e tumau e faavavau. Tulou lava. Tau lava na ona ou faapoi lilia ona o lou tulai e tautalagia le lauga a le vasega o le tausaga faauu 2025. Sa tau fetuunai po o le a se auala a o se upu puupuu e momoli atu ai sa matou faafetai ma ua iu ai le autu e faapea, o le feau a le valea. O le upu valea, se i tulou, e faavasega e le mau faasaienisi o le gagana Samoa i upu nei e lua, o le va ma le lea. O le va e uiga tutusa ma le upu avanoa, e pei foi ona faaaoga i le upu vatapuia, va e tapu ai ia, va fealoai, o le va e tuaoi ai le alo atu ma le alo mai. O le upu lea e aofia i nauna faasino nofoaga e pei o le faaaogaina o le upu lale ma le lele ma lea. E mafai i le faaaogaina o le upu lea ona tautino le nofoaga tonu o lo o taoto ai le va ona maua ai lea o le upu va lea. O lona uiga o le va po o le avanoa lea. O le mafuaaga foi lea e ala ai ona faaaoga le upu poto e tatala i ai le uiga faafeagai o le upu valea ona e i ai ona uiga tuufaafeagai. O le upu poto e faavasega e le mau faasaienisi o le gagana Samoa i upu e lua, o le po ma le tō. O le po, lea e faatulou ai le lagi tuatasi o Samoa i le tulouna le pogisa ma le leai. O lona uiga, e i ai le tagata na liliua le po i le malamalama ma le leai i le i ai. O le upu tō e afua mai ina ua totō le saga ona tō lea o le tinā i le tagata fou, e afua ai le upu totino, aua ua tō le tino. A tuueseese le tinā ma le tagata fou, o le galuega lea a le faatosaga, tō ese le tagata. Tanu le fanua i le fanua e fai ma tofi. O le upu tofi e iloilo faasaienisi i upu e lua, o le tō ma le fi. O le fi, ua faapuupuu i ai le upu fili, lea e fai mai ai le atunuu, sama se mago, fili le tai se ua agavaa. O lona uiga, ua fili le fanua e tō e fai ma faasinomaga. O le tuputupu ae o le tama ma le teine, e fafaga le amio i upu ma tala. O i ina e maua ai le upu tomai, e faapine ai upu ma amioga lelei na tō mai i matua. E maua ai foi le upu atamai, o lona uiga ua atagia mai ni amioga lelei. O le atoa o le atamai e faatoa faaaoga ai le upu tofa, tō ma le fa. E faamatala ai manatu lelei, atoatoa lelei, aua o le fa na te tauaveina le uiga o le atoaga, e pei foi ona faapea o upu, ua malu tauee itu e fa. A silasila la i ai, e tauave e le upu lenei o le tō le faasologa o le soifuaga o le tagata mai lona tuputupu ae, seia oo lava ina tō atu i ai ina ia liliu le po i le malamalama ma le leai i le i ai, ona maua lea o le upu poto. O le a la le feau a le valea? O le feau a le va lea, po o le avanoa lea. O le feau o le gaogaoii, le feau o le naumati, feau o le galala, feau o le lei tumu, feau o le utiuti ma le tau faasoasoa ua a nei. Matua e, faafetai tapuai, le Ekalesia e, faafetai tatalo, faiaoga e ma le Iunivesite, faafetai aoao, le faigamalo, faafetai lagolago. A le va lea ua tumu i lo outou alofa, le va lea ua taumasuasua, le va lea ua osaosa, le va lea ua sui ma fono, le va lea ua lava, le va lea ua aina. Ona o le a? Ona o la outou tofa lea ua to mai, ua afua ai ona poto ma ata mai ni manuia e fai ma o matou tofi. Aua le laua le valea ae faatumu le va lea. Leitioa fai mai le fatupese a le Ekalesia Metotisi, Iesu e ua ou valea, pe ou te poto ea afea, e faatoa poto le va lea pe a to mai lagi manuia. Le Atua pulepule tetele, taui ma ia saga faasautuafafafa ni o outou manuia, ona o le va lea ua tumu i lo outou alofa. E avea lenei avanoa e momoli atu ai ou moomooga alofa mo si ou tinā peleina, le Afioga ia Leota Maselina Pio. Leota, e ui lava ina ua faiilagi lau folauga, peitai, o lea ua tumu le va lea ona o lou alofa. Lau susuga i le Faafeagaiga ma le Ekalesia Sofitu o le Toe Afio Mai Lalovaea, malo tatalo. Le paia e o si o matou nuu o Gautavai, aua le susu o le Tagaloa, le afio o le Falefa o Saleota, ma le afioga i le Maopu ia Lealamanua, afio Taua o le Fofoga o Aiga ma le Alii o Auvaega, le afio Matautia ma Faaolatane ma le Matua o le Gafa ia Faaofonuu, ae pola puipui e Safune ma Taulauniu. Lau tofa i le tulafale Alii Fiu, ae a ou soa fetalai Sao ma Toala, faafetai tapuai. Le aiga o si ou toalua ma si au fanau i Falefa, aua le afifio o Sa Fenunuivao ma Sa Alaiasa ma Aloalii, le alaalatai o Iuli ma Moeonoono, ma le putuputu o tagata o le Tuiatua, faafetai tapuai. Lagimaina le faamoemoe o le aso i lau Afioga i le Ao Mamalu o le Malo. Paia ua sasao nei i ona itu taulagi, ia taape a fatuati le faamoemoe. Tautai mai le Atua i le faamoemoe ma toega o le aso. Manuia le au faauu ae ola le auauna. Ona o Iesu. Amene.